Abahingi b'ebikwijo bayerundanira aha kishaayi ky'eishomero rya Saatito omu Kizaara Nfumbi nibagira ngu bamazire emyaka nibetomboitera kampani ya Hoima Sugar ahabw'okubagura kubi ebikiijo, minzaani erikubiiba, okukyererwa okubashashura, okubaihaho sente ezitarikwetegyerezibwa ngu kwonka byona tibarikwenda kubigonjoora. Ku turikugira ngu twaza kukora siturayiki, baija batugira ngu aa mube murekire kukora siturayiki. Twagira ngu twaza kwemereza kuheereza abahindi ebikiijo, bagira ngu mube murekire. Twaza kushara solution tukore ki? Tureebe oku turakizane nabo. Tinkumanya oba baine oku bakukyengana na factory egi, ekyo naitwe kyatuburabuza. Kwonka twaza kwemereza kubahereza ebikiijo tureebe bo begaite na gavumenti baije batu attackinge tureebe baaba nibatugyema kubaha ebikiijo byaitu. Factory yaitu Hoima Sugar ogu tari investor. Ayaizire kutukonyera ali mulimi mugenzi waitu. Ali mulimi bwire bunu akugenda omu yiika emitwaro ebiri n'ekicweka. Aine na tageti y'okuhika eyiika emitwaro esatu. Steven Mandela omuhingi w'ebikwijo nagamba ngu akaheereza kampuni ebikwijo omu kwezi kw'okubanza bapima kwonka n'okuhitsya hati okumushashura bikigumire. Harvesting manager orikukurira eby'okusharuura Ou turikuhikiraho twaba nitusharuura nibamweta Mister Morgan. Nkataringa ebiro 27 by'okw'okubanza. Nkaba nyine kufuna sente bwanyima y'esande ibiri kwonka hati ndi omu okwezi kumwe n'ekicweka. So buri ku hakuhwaho esande ibiri nzayo mubuuza nti sente zangye ka mutakaziteire aha akawunti? Ati rindamu enaku nk'itaano. Enaku itaano ku zikuhwa ngarukayo ati rindamu itaano. Ebintu ebikugenda omu maiso otakonyeirwe. Busaho kintu kyona ekitukuhanura kikagenda mu nkora. Nangwa. Tugenda kuhandikira kampuni, kampuni eija kutugarukamu kyonka ebyetugarukamu tebihikiriza. Twagira ngu ora twakwata omuhingi arikusavinga ebikejo aha factory emotoka egyo tugikore kubi. Muri rdc akankagukira hanyuma yagira ngu n'enshobe kyonka we yareeba ngu omuhindi kutunyangaraza teri enshobe kyonka itwe abahingi kubonabona Nikwo yaakitwere mwansi oya. Israel Odit ori omugambirizi wa kampuni ya Hoima Sugar kandi owaaba ari omu rukiiko yaagamba ngu enshonga z'abahingi naaza kuzigambira abakuru omu kampuni bazigonjoore zitakagiire hare. Era tugenda tuura ne management ya Hoima Sugar then tugireka committee yaabwe, committee ejja kudda ew'abalimi with the solutions that we shall have set out on board. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.